Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Пирӗн патра паян хӑнара, тӗрӗссипе каласассӑн, пирӗн патӑмӑрта мар ӗнтӗ хӑнара, эпӗ сирӗн патӑрта паян хӑнара, мӗншӗн тесессӗн паян ҫакӑ наци библиотекинче ӗҫлекенсем, кил хуҫисем, вӑл наци библиотекин пай пуҫлӑхӗ Галина Павловна Соловьева тата наци библиотекин маркетинг пайӗ пуҫлӑхӗ Надежда Тимофеевна Егорова. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх. Хисеплӗ ӗҫченсем. Чи малтанах ҫавӑн пек ыйту, эсир библиотекӑра ӗҫлетӗр, библиотека вӑл яланах ҫынпа хутшӑнмалли хатӗр пулнӑ, ҫынсем йышлӑ килсе ҫӳрекен вырӑн пулнӑ, анчах та халӗ тӗнчере ковид чирӗ алхаснӑ пирки мӗнле йӗркеленет халӗ сирӗн ӗҫӗр-хӗлӗр? Паллах, библиотека вӑл халӑха пуҫтарӑнмалли вырӑн. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ситуацине кӗрсе ӳкессине, наверное, никам та шутламан. Эпир апрель уйӑхӗнчен хамӑр вулакансене йышӑнмастпӑр. Вӗсем килте лараҫҫӗ, эпир те килтен ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫак дистанци мелӗсемпе усӑ курма пуҫларӑмӑр. Хамӑр вулакансене пӑрахмарӑмӑр эпир. Эпир вӗсемпе ҫыхӑну тытсах тӑратпӑр. Мӗнле майпа-ха эпир ҫыхӑну тытма пултаратпӑр? Кам пирӗн вулакан мар, пӗлмест те пулӗ кун ҫинчен. Пирӗн питӗ пуян сайт пур. Чӑваш наци библиотекин nbcr.ru адреспа сайт пур. Ҫак сайтра пирӗн питӗ пуян ресурссем. Хамӑрӑн ӗҫ-хӗл ҫинчен эпир унта ҫырсах тӑратпӑр. Кашни кунах ҫӗнӗ информаци тухса тӑрать. Унсӑр пуҫне ку сайт пирӗн вырӑсла чӗлхепе паллах ӑна ертсе йӗркелесе пыратпӑр. Унсӑр пуҫне чӑваш сайчӗ те пур. Камӑн вырӑсла вулас килмест, вӗсем чӑвашла вулама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та информацине ҫӗннисене кӑларсах тӑратаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хальхи вӑхӑтра ведь-ха социаллӑ сетьсем питӗ аталанма пуҫларӗҫ. Эпир, паллах, библиотекарьсем социаллӑ сетьсӗр пурӑнма пултараймастпӑр. Ҫак, ҫак ну, виҫӗ уйӑхра тейӗпӗр ӗнтӗ пирӗн подписчиксем те питӗ нумайланса карӗҫ, 15 пине ҫитрӗҫ. Унччен эпир пӗр-икӗ ушкӑн кӑна ертсе пыраттӑмӑрччӗ. Халь кашни пайӑн хӑйӗн ушкӑнӗ, страници е аккаунчӗ пур. Эпир кӑна мар, наци библиотекинче ӗҫлекенсем кӑна мар, ял, хула, район библиотекисем те хӑйсен страницисене уҫрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗҫ хамӑр кӑна ӗҫлеместпӗр эпир, вӗсене те ертсе пымалла. Вӗсемпе пӗрле республика шайӗнчи акцисем, мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та вӗсемпеле пирӗн ҫыхӑну ир пуҫласа каҫне 24 сехет пырать. Вот ҫав акцисем пирки мӗнле-мӗнле акцисем, мӗншӗн тесен эп пӗлетӗп ҫавра сӗтелсем, унта хам та хутшӑнса курнӑччӗ. Ҫавра сӗтелсемсӗр пуҫне тата мӗн япала ирттеретӗр эсир? Ой, нумай питӗ интереслӗ япаласем шыраса тупрӑмӑр ҫак вӑхӑтра. Пирӗн вӗренме те вӑхӑт пулчӗ, мӗншӗн тесен килте ӗҫленӗ май ведь-ха саккӑрпа пилӗкчен ӗҫлеместӗн килте. Килте унта пӗрмаях вулакансемпе ҫыхӑнурах тӑратӑн. Вот каҫхине интереслӗ япала тупатӑн интернетра или кӗнекере вуласа, ой, куна ҫырса кӑтартам-ха тесе. Ҫынсем тоже кӑнтӑрла ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем ытларах пирӗн ушкӑнсене ну, ӗҫ хыҫҫӑн кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав вӑхӑтра ҫавӑн пек вӑхӑтсем пур вӗт-ха, вӗсене халӗ пӗр шыраса тупрӑмӑр ӗнтӗ. Хӑш вӑхӑтра ҫиччӗре, вуннӑра каҫхине ҫынсем ытларах социаллӑ сетьсенче лараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтсенче как раз интереслӗ информацисене кӑларса тӑратма тӑрӑшатпӑр. Акцисем те креативлӑ шухӑшлӑ хӗрсем нумай, нумай шутласа тупрӑмӑр. Вот Галина Павловна пӗр акци ҫинчен каласа парать-ха. Чӑнах та ӗнтӗ эпир кӑҫал республикӑмӑр пирӗн 100 ҫул ҫитнӗ ятпа 100 ҫулхи чи нумай вуланакан чи килӗшнӗ кӗнеке референдум пуҫарса ятӑмӑр. Вӑл пирӗн март уйӑхӗнчен пуҫласа пырать, февраль тен тесен тӗрӗсрех пуль, ҫак акцине хутшӑнса референдума кӗнекесене пӑхса тухса эпир ҫак кӗнекесене пуҫтартӑм унччен маларах тесе каласшӑн. Пирӗн библиотека 100 вуламалла кӗнеке акци ирттернӗччӗ. Ҫак 100 вуламалла 100 авторӑн кӗнекисене эпир библиотека сайтне «Литературная палитра Чувашии» ҫак портал ҫине лартнӑччӗ. Вара ҫак портал ҫинчи кӗнекесене эпир халь пӗтӗм халӑхпа, пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе суйласа илетпӗр 100 ҫуллӑхри чи нумай вуланакан чи сумлӑ кӗнекене. Мӗнле пырать-ха вӑл халь ҫакӑ сасӑлавӗ? Ҫак сасӑлавӗ пирӗн ҫак литературӑллӑ Чӑваш Ен сайт ҫинчех пулса пырать. Унта эпир сасӑламалла мелсем шыраса тупрӑмӑр, вӗсене вырнаҫтарнӑ, кӗнекесене пурне те ытти тӑрӑхри чӑвашсем те, Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни ялпа хула ҫыннисем пурте активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Мускавра пурӑнакан, Питӗрте пурӑнакан чӑвашсем питӗ активлӑ. Паянхи куна илсен ҫак чи вот нумай вуланакан кӗнекесене асӑнса хӑварас пулсан, чи пӗрремӗш пырать Александр Артемьевӑн «Салампи» кӗнеки. Ун хыҫҫӑн Илпекӗн пырать «Хура ҫӑкӑрӗ». Унсӑр пуҫне Мранькан, Ӗмӗр сакки сарлака. Вот ҫак кӗнекесем Сӳпе Атӑла юхса кӗрет Турханӑн. Вот ҫак кӗнекесем паян вулакансен шучӗпе ҫӗрҫуллӑхри чи сумлӑ хайлав ятне йышӑнма пултарать. Астӑвап хам та, эп хам та кӗрсе сасӑланӑччӗ, суйласа тухнӑччӗ хӑш кӗнекесене ӗнтӗ вуласа, ӗнтӗ вулакансене мӗн сӗннӗ пулӑттӑм. Ну, паллах, ӗнтӗ Ӗмӗр сакки сарлака вӑл яланах ӗнтӗ чи вуланӑ кӗнеке пулнӑ Классика. А эп хам Агаковӑн Юманлӑхра ҫапла пулнӑ кӗнекишӗн сасӑларӑм. Эпӗ пӗчӗкренех ҫак кӗнекене питӗ юрататӑп. Хӗветӗр Уярӑн та кӗнӗ пуль-ха Танада. Эп астӑвап, пирӗн ял библиотекинче вӑл кӗнекене тупнӑччӗ, ҫӗтӗлсе кайнӑччӗ кӗнеки. Ӗнтӗ нумай вуланипе. Интересно. Ну, каласа та хӑварас килет, ҫак кӗнекесенешӗн сасӑлама ҫеҫ мар, вӗсене илсе вулама та май пур, уҫса вулама май пур. Е телефон урлӑ сайтра, ҫак сайтрах ӗнтӗ литературӑллӑ Чӑваш Ен чӗр вуламалла кӗнеке сайтра, е сайт урлӑ кӗрсе вулама пулать. Паян ҫеҫ ҫак пирӗн Ӗмӗр сакки сарлака романӑн улттӑмӗш кӗнекине ыйтаҫҫӗ. Вӗсем ниҫта та шыраса тупайман. Вара эпир вӗсене каларӑмӑр, что ҫак сайтра улттӑмӗш кӗнеке романӑн юлашки пайне ҫавӑнта уҫса вулама май пулать тесе. Мӗншӗн тесен халь роман вӑл пирӗн журналта улттӑмӗш пайӗ пичетленсе тухнӑ. Ялсемпе хуласенче упранса юлман Тӑван Атӑл журнал, ҫавӑнпа та паллах, ҫакӑн пек ӗҫсем туса пыни вӑл питӗ вырӑнлӑ. Ытти тӑрӑхри чӑвашсен те, кунта пурӑнаканнисем те, семшӗн те питӗ усӑллӑ. Питӗ аван. Ну, тата ӗнтӗ ку референдумсӑр пуҫне тата чылай мероприяти хатӗрлерӗр пуль-ха. Республика мар пирӗн 100 ҫул тултарнӑ тӗллевсӗр. Ҫапла, пирӗн те питӗ пысӑк сайт ӗҫлет. Паллах, ӑна Чӑваш кӗнеке центрӗн ӗҫтешӗсем хатӗрлерӗҫ. Мӗншӗн тесен эпӗ хам кӗрсе курнӑччӗ тата лекцисем, онлайн-лекцисем. Эсир унта кӑларса лартнӑ паллӑ ҫынсене, паллӑ ученӑйсене чӗнсе лекци ҫырса илетӗр те ҫын ӗнтӗ хуть те хӑш вӑхӑтра курса вулама, итлеме пултарать. Мӗнле ҫавсем пирки каласа парсамӑр? Чи малтанах каласа парас пулать Надежда Тимофеевна асӑнчӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республики 100 ҫулхи летопись, 100 ҫуллӑхри летопись ятлӑ вӑл пирӗн. Чӑваш Республикин аталанӑвӗ 100 ҫул хушшинчи. Чи пысӑк пайсен вӑл пайӗ ӗнтӗ как раз 100 ҫул хушшинчи литературӑна кӑтартса парасси. Эпир унта хайлавсене вунӑ ҫуллӑхсемпе вырнаҫтартӑмӑр, пинте тӑхӑрҫӑ ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш, вӑтӑрмӗш, хӗрӗхмӗш, ҫавӑн пек вунӑ ҫуллӑхсемпе икӗ пинте ҫирӗммӗш ҫулсенчен ҫулчченех пырать. Унта пин ытла документ, докуменчӗсем ытларах чухне уҫӑлаҫҫӗ, договорсемпе килӗшсе авторсемпе эпир электронлӑ библиотекӑна йӗркелесе пыратпӑр, ҫав электронлӑ библиотека урлӑ ҫак хайлавсем уҫӑлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне унта 100 сумлӑ республикӑн тава тивӗҫлӗ ҫыннисем, паллӑ ӑсчахсем, ытти сферӑсенче ӗҫлекен ҫынсем, вӗсем ҫинчен вуласа пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне 100 чӑваш кӗнеки, чи сумлӑ хайлавсене эпир ҫакӑнта вырнаҫтартӑмӑр. Тата ытти чылай хайлавсем ҫак пирӗн порталта пур. Вӑл пирӗн ӗҫлӗ портал, эпир ӑна малашне те тултарсах пыратпӑр. Ҫавӑнпа та вулакансемшӗн чӑваш халӑх историне, культурине, ытти сферӑсене кам пӗлес тет, паллашас тет, вӗсемпе уҫҫӑнах кӗрсе вуласа пӗлме май пур. Мӗнле те пулин литература кирлӗ пулсан, ҫитмест пулсан, эпир яланах пулӑшма хатӗр. Пирӗн докуменчӗсем пур, фончӗсем пур, сканерлама май пур, авторсемпе договорсем тума май пур, е халь авторсем ҫинчен каланӑ мар, асӑнса хӑварас килет. Камӑн та пулин хӑйӗн хайлавӗсене ҫак библиотека сайтне лартас тесе кӑмӑлӗсем пулсан, эпир яланах пӑхса тухма хатӗр, договорсем туса библиотека сайтне вырнаҫтаратпӑр. Ну, тата халь каларӑр та, чи вуланакан 100 кӗнеке, 100 автор. Паллах, пирӗн чӑваш литературинче 100 автор кӑна мар. Вӑл тата нумай йышлӑрах ӗнтӗ пирӗн. Вӑл хальлӗхе пуҫласа яма кӑна пуль ӗнтӗ ҫав 100 авторӗ. Мӗншӗн тесен малашне шансах тӑратпӑр 100 автор мар, вӑл 500 те, 600 те ҫитсе. Мӗншӗн тесен чӑваш литератури пуян вӑл, писательсемпе те. Ну, эсир халь тата каларӑр та, электронлӑ вулавӑш. Паллах, вӑл эсир халь ҫак чире пула пуҫласа янӑ япала мар. Вӑл сирӗн тахҫанах пуҫланӑ электронлӑ вулавӑш туни. Тата питӗ интереслӗ япала куртӑм сирӗн сайт ҫинче, Наци библиотекин сайчӗ ҫинче, НБЧР сайтра эпӗ аудиокӗнекесем куртӑм. Питӗ ӑнӑҫлӑ формат ман шутпа. Вот ҫавсене хатӗрлени чухах пулчӗ пуль сире халь шӑп ҫак ковид вӑхӑтӗнче? Ҫапла ӗнтӗ. Пирӗн ҫав, калас пулать, электронлӑ библиотека вӑл икӗ пинӗмӗш ҫулсенчех эпир ӑна пуҫласа янӑ. А электронлӑ каталог пирӗн пин тӑхӑрҫӗ тӑхӑн виҫҫӗмӗш ҫултанпах пырать. Иртнӗ ӗмӗртенпех вӑхӑт хӑвӑрт иртет вӗт-ха. Пирӗн халь пӗтӗм фонд ҫак электронлӑ каталога кӗчӗ ӗнтӗ. Эпир малтисен шутӗнче пур республика край библиотекисем те ку ӗҫе туса пӗтермен-ха, эпир ҫак ӗҫе туса пӗтерме пултартӑмӑр. Пирӗн электрон каталогне кӗрсе пирӗн 2 миллионта 30 пин фонд шутланать документ. Ҫак документсам пурте пирӗн каталогра пур. Ҫавӑнпа та килте ларсассӑн та пирӗн фондпа паллашма пулать. А электронлӑ библиотека вӑл унта тулли текстсем вырнаҫтарнӑ. Унта вӗсем пури 40 пин, а 22 пинӗпе вот килте ларнӑ ҫӗтрех вӗсене вулама пулать. Ҫак 100 авторӑн кӗнеки те, ытти документсем те, диссертацисем, пирӗн ученӑйсен диссертацисене вырнаҫтарнӑ унта, юрӑ-кӗвӗ нотисем, картӑсем, унта интереслӗ япаласем пирӗн Чӑваш Республикин еткерлӗхӗ. Паллах, ку ӗҫ вӑл ӗнер пуҫланӑ ӗҫ мар, паян пӗтересси Пӗтмелли япала та мар. Пӗтмелли япала та мар, мӗншӗн тесен чӑнах та чӑваш культури, чӑваш пуян, эпир питӗ пуян республика, кӗнеке енӗпе те. Ҫавӑнпа та ку ӗҫ малалла та пырать. Тата аудио кӗнекесем пирки уйрӑмах каласа хӑвар-ха, мӗншӗн тесен кӗрсе пӑхрӑм та. Ачасем валли пирӗн паллӑ, ну, профессионаллӑ актерсем, артистсем вулаҫҫӗ калавсем. Эпӗ ӗнтӗ хам камӑнне халь вулан итлетчӗ астумастӑп. Хӑш-хӑш авторсен пурччӗ-ши ҫавӑнта, астумастӑп эпӗ. Анчах та ӗнтӗ хӑш ҫӗре, хӑшта кӗрсе ӗнтӗ ачасем валли ярса пама, ӗнтӗ вуласа ларас вырӑнне ҫанта каласа хӑварсамӑрччӗ. Чӑнах та вӑл проект пирӗн пӗр ҫул ҫеҫ пымасть. Эпир унччен маларах ачасем валли вӑрҫӑ ҫинчен вулатпӑр проекта йӗркеленӗччӗ. Унта пирӗн чӑваш ҫыравҫисен ачасем валли ҫырнӑ хайлавсем кӗчӗҫ. Халь эпир ҫак каннӑ вӑхӑтра, халӑх каннӑ вӑхӑтра иккӗмӗш пайне туса пӗтертӗмӗр. Ӑна та библиотека сайчӗ ҫинче вырнаҫтартӑмӑр. Унта халь юлашки кӑларӑм ҫинчен каласан, унта 8 авторӑн 13 хайлавӗ кӗнӗ. Вӗсене, паллах, учительсем питӗ анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хамӑн та килте ларнӑ чухне паллашма тӳр килчӗ. Мӗншӗн тесен кашни хайлавне тытса вулама май ҫук. Унччен маларах вуланисене ҫавах манса пыратпӑр. Кашни кун пуҫра асра тытмастпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ меллӗ проект. Унсӑр пуҫне халӗ пирӗн тата майсем пур авторсене вулаттарма. Эпир 100 вуламаллӑ кӗнеке проекта кӗнӗ авторсен хайлавӗсене вулаттараппӑр. Пирӗн чӑваш халӑх артисчӗсем вулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ытти театрсенче артистсем вулаҫҫӗ. Пӗр пайне эпир ӑна электронлӑ библиотекӑна кӗртсе вырнаҫтарса лартнӑ. Вӑл ҫитес вӑхӑтра ҫак 100 вуламаллӑ кӗнеке сайтӗнчех те пулать. Ҫавӑнпа та унта тӗрлӗ авторсен хайлавӗсем паян чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсем итлеме май пур. Эпир вӗсемпе итлеме пултаратпӑр, хуть те ӑҫта та. А шутласассӑн вӗт-ха вӑл пӗчӗк калав кӑна мар, вуламалла, сӑмахран, роман халь унта. Маранькан ултӑ томран тӑракан роман. Пӗтӗм романнех вулаҫҫӗ ҫемпе. Пӗтӗм романӗсем вулаттарма. Улька Эльменӗн ятлӑ кӗнеки питӗ пысӑк роман. Ӑна Надежда Кириллова уйӑх хушшинче вуласа пӗтерчӗ. Вӑл романа итлеме пулать. Вулама та, итлеме те май пур. Халӗ ятне астумастӑп. Итлеме те вара уйӑх пӗр уйӑх итлемелле пуль ӑна? Ну, эсир ведь-ха, вулама вӑхӑт нумайрах кирлӗ, итлеме ҫӑмӑлрах. Ну, ӗнтӗ тата артист вулани ӗнтӗ вӑл пачах урӑх япала. Ну, ҫак интереслӗ проектсем пирӗн, мӗншӗн тесен халь вӗт ҫамрӑксем ытларах итлеме юратаҫҫӗ. Тӗрӗс. Ку кӗнекесене социаллӑ сете те тӑратма пултаратпӑр, унтан та кӗрсе итлеме пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен сайта телефон урлӑ кӗме йывӑртарах социаллӑ сетьре ҫамрӑксем яланах унта лараҫҫӗ, ҫавӑнпа та хамӑрӑн чӑваш авторӗсене вот ҫавӑн пек майпа малалла ҫамрӑксене кӑтартасшӑн, вӗсене паллаштарасшӑн вӗсемпеле. Ҫавӑнпа та ҫак проектсене шутласа тупрӑмӑр та вӗсемпе ӗҫлетпӗр-ха темиҫе ҫул та, кӑҫалхи ҫул та пирӗн тепӗр малалла тепӗр диск тума хатӗрленетпӗр. Халӗ те вулаҫҫӗ артистсем. Халь тата хӑш-хӑш авторсене вулаттаратӑр? Илпек Микулайне хура ҫӑкӑрне вулаттармалла, Салампи кӗнекене вулама патӑмӑр, Кӑраҫилсем Мария Ухсайӗнне вуламан. Унччен маларах Ухсайӗнне пӗр полк ҫинчен хунӑ юрӑна вулаттарнӑччӗ. Тата ытти чылай авторсем. Йӑлтах ҫав 100 автор сасӑлавра пулнӑ кӗнекесем? Чи вуланакан кӗнекесем вӗсем. Ытларах та чи вуланакан кӗнекесем. Пурте вӗсем ҫавӑнтан, ну, ачасем валли те пур ҫак хушӑрах. Ачасем валли ҫырнисем те пур. Унта чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗ те кӗрет пуль, унта пурччӗ пулмалла. Унта улӑп пурччӗ. Ҫуйӑн Хӗветӗрӗн улӑп пур. Чӑваш юмахӗсене вулаттарасшӑн мар эсир. Шкулсем валли питӗ интереслӗ материал пулнӑ пулӗччӗ. Шута илетпӗр, но хальлӗхе эпир ҫак ҫӗр вуламалли кӗнеке проектри хайлавсене вулаттарса халӑх патне ҫак информацине ҫитересшӗн, ҫак кӗнекесемпе паллаштарасшӑн. Мӗншӗн тесен референдум та пырать, тепӗр хут куракансене референдумра сасӑлама ыйтасшӑн, тархасшӑн. Сасӑлав хӑҫанччен пырать вӑл? Сасӑлав пирӗн юпа уйӑхӗччен пырать, ҫавӑнпа хальлӗхе вӑхӑт пур. 1400 ҫын паянхи кун сасӑланӑ тесе каларӑм, ҫавӑнпа та эпир хавас халӑх ҫак ӗҫе хутшӑннӑшӑн. Сасӑлама ҫав НБЧР сайт ҫине кӗмелле те, мӗнле рубрика тупмалла? Литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫӗр вуламаллӑ кӗнеке. Литературный чуваш 100 книг для прочтения. Ҫак сайтра электронлӑ библиотека урлӑ та кӗме пулать унта. Ну, ҫак формат хушса калас килет. Ҫак формат вӑл, паллах, юлать ӗмӗрлӗхех наци библиотекин YouTube каналӗнче. Кирек ӑҫта пурӑнакан та, хоть те кам та тесе каласан та юрать, ҫак лекцисене кӗрсе вулама пултараҫ. Паян вӗсем итлеме пултараҫҫӗ. Кӗрсе итлеме пултараҫҫӗ, пӑхма пултараҫҫӗ. Питӗ меллӗ форма тесе каласшӑн пирӗншӗн. Мӗншӗн тесен вӑл ӗмӗрлӗхех юлать пӗрремӗш, иккӗмӗш эпир на электронлӑ библиотекӑна кӗртетпӗр, вара вӑл электронлӑ библиотека урлӑ та тупма пултарать вулакан ҫак информацине. Тепӗр енчен эпир авторсене ҫырса юлатпӑр, вӑл ӗмӗрлӗхех юлать. Мӗншӗн тесен вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн кайса пыраҫҫӗ. Пурнӑҫ малалла пырать, ҫавӑнпа та вот ҫак формӑна эпир малашне те формӑпа усӑ куратпӑр, малашне те ӗҫлӗпӗр тесе каласшӑн. Ну и вӑл тата сирне онлайн форматпа пулчӗ вӗт-ха ӗнтӗ. Унта куракансем тӳрех курса пырса чатра халь вӗт-ха чат ҫыраҫҫӗ. Ҫырса ыйтусем пама пултарӗҫ. Мана вӑл форма питӗ килӗшрӗ. Кунта та пӗрре кӑна мар вӑл пулчӗ вӗт-ха. Ӗмӗр хушшинчи литература кӑна мар. Унччен малтан эпир хамӑр паллӑ классикӑмӑр Константин Иванов юбилейӗ тӗлне 130 ҫул тултарчӗ вӗт-ха. Ҫав тӗле Виталий Григорьевич Родионов профессорпа Станислав Алексеевич Убасси тӗпчевҫӗсемпе вӗсен шухӑшӗсене итленӗччӗ. Унта та халӑх йышлӑ пулчӗ пымалла, ыйтусем те пачӗҫ. Кайран тата эпир Ольгӑпа Валерий Туркайсене чӗнсе калаҫнӑччӗ, ҫавра сӗтел форми. Питӗ интереслӗ пулчӗ. Ну, ӗнтӗ вӗсене пӑхас тесессӗн малтан куракансен, ну, ӗнтӗ вулакансен, куракансен малтан наци библиотекин сайтне кӗмелле, унта YouTube, е YouTube канала кӗмелле. Наци библиотеки сайтне кӗрсен унта паллӑ пур. Ҫав записьсем пур вӗсем. YouTube канал. Да, YouTube каналӑн значокӗ пур, значокӗ урлӑ. Пуссассӑн пӑхма пулать. Тата комментари те ҫырма пулать хисеплӗ куракансем. Камӑн ҫырас килет, камӑн хӑвӑр шухӑшӑра камӑн хӑварас килет, унта шухӑшӗсене те ҫырма пулать. Ку интереслӗ те вӗн пӗр енчен ҫапла вӗт. Ҫын вӗт-ха ӗнтӗ кунта пӗр енчен ӗнтӗ куҫа-куҫӑн курса калаҫмасть те ӗнтӗ кунта ҫыхӑну ҫук пек туйӑнать, анчах та ҫын хӑй шухӑшне ҫырса пӗлтерме пултарать, ҫав шухӑшне ӗнтӗ эсир хуравсем паратӑр унта. Хуравсем ҫырсах тӑратпӑр. Эп хуравне хам ҫырасшӑнччӗ, мӗншӗн тесен унта ыйту пулнӑччӗ те, анчах та унта иккен аккаунт уҫса регистрациленмелле те, ҫавӑнпа ҫыраймарӑм. Ну, чат вӑхӑтӗнче килекен хуравсене эпир тӳрех ҫырса пыраканччӗ. Паянхи кун уҫса пӑхса тӗрӗслетпӗр. Ну и тата ӗнтӗ халь ҫак пурпӗрех халь. Йӑлтах ӗнтӗ ҫак техника хатӗрӗсем пирӗн пурпӗрех инҫетрен те ҫынсемпе ӗҫлеме май параҫҫӗ. Ҫыхӑнусем сирӗн каялла ҫамен те хутшӑнусем, вулакан-куракансемпе ҫыхӑнусем сирӗн тачӑ ҫыхӑнсах ӗҫлетӗр-и? Ну, пирӗн социаллӑ сетьри ушкӑнсенче пирӗн вӗт-ха пур хамӑрӑн подписчиксем, вӗсем, паллах, ыйтусем ҫырсах тӑраҫҫӗ. Тата Центр чтения кӗнеке киле парса яракан отделӑн хӑйӗн вулаканӗсем, вӗсем ҫак виҫӗ уйӑх хушшинче кашни кунах хӑҫан уҫӑлатӑр эсир, хӑҫан кӗнеке илме май пулать, пирӗн кӗнекесем вулас килет тесе ҫырсах тӑраҫҫӗ. Паллах, хӗрсем килте ларнӑ ҫӗтрех вӗсене хуравӗсене парсах тӑчӗҫ. Ҫыхӑнусем пирӗн пур. Ҫавӑнпа та 25-мӗш июнӗнче уҫӑлтӑмӑр та малтанхи кунах июнӗн 23-мӗшӗнчех пирӗн таблицӑна ҫынсем ҫырӑнчӗҫ. Эпир унта кашни 15 минутра пӗр ҫынна йышӑнма пултаратпӑр. Ҫак таблица тулса ларчӗ. Эп калап, пӑхӑр-ха теп, ҫынсем кӗтсех тӑнӑ хӑҫан уҫӑласса. Мӗншӗн тесен пур ҫамрӑк ҫынсем питӗ кӗнекене вулама юратакансем. Тен, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, ой, библиотекӑсем тума кирлӗ халь тесе. Ну, сире кирлӗ мар тӑк вӗт урӑххисене кирлӗ. Пурте килте кӗнеке илме пултараймаҫҫӗ. Библиотекӑна ҫӳрекенсем пока хальлӗхе пур-ха, шанатпӑр, ҫамрӑксем те малалла та ҫӳрӗҫ-ха тесе. Вот ҫак пӗр уйӑх хушшинче пирӗн ҫӗнӗ 350 вулакан ҫырӑнчӗ, регистрациленчӗ. 2000 ытла ҫын килсе кӗнеке илсе кайрӗ. Хальлӗхе илемлӗ литература кӑна киле паратпӑр. Ну, кама питӗ кирлӗ, паллах, вӗсем те пирӗнпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Электронлӑ почтӑпа е телефонпа. Сайтра эпир ятарлӑ форма тунӑ. Google таблица унта та ҫырса питӗ кирлӗ пулсассӑн информацие эпир шыраса тупса пама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ҫыхӑнӑр пирӗнпе, манса ан кайӑр. Наци библиотеки ӗҫлет, эпир сире кӗтетпӗр, хаклӑ вулакансем. Но апла пулсассӑн вулакан кӗнекесӗр тунсӑхласа ҫитни сисӗнет. Да, мӗншӗн каникулта ачасем пурин те шкула кайма хатӗрленмелле. Программӑпа панӑ программӑпа нумай вулама параҫҫӗ студентсем те, шкул ачисем те. Ну, пирӗн хамӑрӑн яланах ҫӳрекен вулакансем, вӗсем хальхи литературӑна детектив, фэнтези, любовный романсем вулама юратаҫҫӗ. Ҫав классиксем, вӗсем списокра халь те пур-ха, пурте халь те Агата Кристине те вулаҫҫӗ, Рей Брэдберине те вулаҫҫӗ, Гарри Поттера та ыйтаҫҫӗ. Хамӑр вырӑслисене илсессӗн Метлицкаяна, Дина Рубинна, Евгений Водолазкинна кашни кунах ыйтаҫҫӗ. Каларӑмӑр аудиокӗнекесем пур тесе, вӗсем те аудиокӗнекесем вӑл итлесшӗн, электронлӑ майпа кӗнекесем вуласшӑн. Пирӗн литрес пур, эпир ҫак базӑпа усӑ куратпӑр, хамӑр вулакансене те ҫак базӑна мобильный версине паратпӑр, вӗсене парольсем парса, вӗсем килтех кӗнеке суйласа илсе вулама пултараҫҫӗ. Вулама та итлеме пултараҫҫӗ. Вулама та итлеме те. Унта «Читай, слушай» пур приложени. Эп хам та ҫак литресра кӑна вулатӑп халь. Библиотекӑран илме пултарать пулсан та ман шутпа питӗ меллӗ килте киле кайнӑ чухне ҫул ҫинче-и, ӑҫта та пулсан ларатӑн, мӗн те пулсан кӗтсе очередьре, уҫатӑн та вулатӑн. Чи хальхи интереслӗ авторсене, ну, хоть кама илсе вулама пулать. Унсӑр пуҫне тата каласа парас килет, эпир халь каннӑ вӑхӑтра, ну, эпир ӗҫленӗ, каннӑ мар-ха ӗнтӗ. Халӑх килте ларнӑ вӑхӑтра эпир чылай вӗсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтертӗмӗр. Электронлӑ почтӑпа вӗсем пирӗнтен нумай ыйтса яраҫҫӗ. Эпир вӗсене сканерласа электронлӑ почта тӑрӑх килӗсене, вӗсене кирлӗ хайлавсене ҫитерме май тупрӑмӑр. Е телефонсем урлӑ ӳкерсе ярса парса тӑтӑмӑр. Ку питӗ йывӑр ӗҫ пулчӗ пуль. Ҫавӑн пек Йывӑр-ха пирӗн технологисем пур ведь. Ҫавӑнпа это мӗнле каламалла, вулакансем пирӗнсӗр тунсӑхлаҫ пулсан та эпир те вӗсемсӗр тунсӑхлатпӑр, ҫавӑнпа та эпир вӗсене кӗтетпӗр. Ну, апла пулсассӑн сире ҫын пек инҫетрен ӗҫлеме килӗшрӗ-и? Килӗшет-и? Килӗшет, но библиотека вулакансемсӗр вӑл пушӑ вырӑн. Хамӑр ларса компьютер умӗнче ӗҫлетпӗр-ха. Хутшӑну ҫитмест ӗнтӗ. Хутшӑну ҫитмест. Тухан та залсене кӗретӗн те вулав залӗсене шӑплӑх. Мӗнле библиотека вӑл? Вулакансем ҫук пулсан, паллах, эпир вулакансемсӗр интереслӗ мар ӗҫлеме. Ну, чир-чӗр ӗмӗрлӗхе мар-ха ӗнтӗ вӑл. Хӑҫан та пулин иртет. Ҫак халь ҫӗнӗлле шухӑшласа тупнӑ формӑсенчен кайран, халь кӑна усӑ курма пуҫланисенчен кайран мӗн упраса хӑварас тетӗр? Мӗнле формӑпа ӗҫлесси сире кӑмӑла карӗ? О, малалла та кунпа усӑ курма пулать иккен тесе мӗн ҫинчен, хӑш форма ҫинчен шухӑшларӑр? Ҫавра сӗтелсене хӑварас килет, мӗншӗн тесен маларах та асӑнтӑм ӗнтӗ, вӗсене вулакансем йышӑнчӗҫ, пирӗнтен тӗлпулусене йышӑнчӗҫ, эпир, паллах, вӗсене хӑваратпӑр. Но социаллӑ сетьсемпе ӗҫлесси вӑл пирӗн ҫавах юлать, мӗншӗн тесен эпир ҫынсене киле информаци паратпӑр, вӗсем ниҫта тухмасӑрах ӑҫта мӗн пулнине пӗлеҫҫӗ, хӑйсем суйласа илеҫ вӗсен мӗнле. информацине вуламалне. Ҫавӑнпа ҫак формӑсене пирӗн хӑварас килет. Тата онлайн-лекци пуль? Лекцисем юлаҫҫӗ. Информаци акцийӗсем питӗ нумай ирттертӗмӗр эпир ҫак вӑхӑтра. Ҫак акцисене питӗ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Вот май 15-мӗшчен, июнь 15-мӗшчен пӗр хушши пирӗн акци пулчӗ объективра Чӑваш Республикин юханшывӗсем. Кашни кун ялта пурӑнакан ҫынсен хӑйсен пӗвине, пӗчӗк юханшывне, кӳлӗне ӳкерсе ун ҫинчен кӗскен информаци ҫырса парса тӑчӗҫ. Вот кашни куна уҫатӑп та ку Кӳлхӗрринче пулнӑ хайпӗ. Кӳлхӗррин пысӑк пӗве манӑн та тус-тантӑш пурӑнатчӗ. Как бы нумай пӗлекенсенчен ыйтса пӗлсе, краеведсенчен ыйтса пӗлсе ҫавӑн информацине вырнаҫтарчӗҫ социальнӑй сетьсене. Питӗ интереслӗ. Питӗ интереслӗ. Халь ҫак информаци унта 2000 ытла фотографи пухӑнчӗ. Пурӗ 500 таран ҫын пире ярса пачӗ ҫак акцияне хутшӑнса информацисене. Халь пирӗн наци библиотекинче ӗҫлекенсем ҫакӑнтан Easy Travel платформи ҫинче экскурси, экологи енӗпе экскурси хатӗрлеҫҫӗ. Платформа Easy Travel. Travel. Вӑл питӗ, ну, ҫынсем усӑ кураҫҫӗ вӑл платформӑпала. Ҫавӑнта тӑратасшӑн ҫак кӗске информаци ҫак юханшывсем ҫинчен. Ҫавӑн пекех фотографи, сӑн ӳкерчӗксене те, фото ӳкерчӗксене. Юханшывсем ҫинчен кӑна мар, кӗперсем, кивӗ кӗперсем ҫинчен, ту сӑртсем ҫинчен, вӑрмансем ҫинчен. Хӑть мӗн ҫинчен, пӗтӗм Чӑваш Республикине кӑтартма пулать. Интереслӗ. Да, паллах, ҫавӑн пек акцисене малалла та ирттерӗпӗр. Викторинӑсем нумай иртрӗҫ пирӗн. Викторинӑсене те ҫынсем питӗ ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Паллах, ӗнтӗ ҫак формӑсене эпир пӑрахмастпӑр, малалла та вӗсене тӑсатпӑр. Хамӑр вулав залӗсене уҫсассӑн та татах вулакансем нумайланӗҫ тесе шанатпӑр. Питӗ интереслӗ, нумай информаци каласа патӑр. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн халь виҫҫӗмӗш фестиваль пулать. Атӑл асамачӗ эпир халь август уйӑхӗнче ирттеретпӗр. Вӑл та пирӗн онлайн иртет. Ытти тӑрӑхри ҫыравҫӑсен хайлавӗсене пуҫтаратпӑр. Вара ҫак пӗтӗмӗшпе пӗрлештернӗ информаци пирӗн наци телевидени урлӑ пулать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра пирӗн халь Марина Карягина ҫыравҫӑ, тележурналист, палиндромсем мӗнле йӗркелемелли ҫинчен мастер-класс ирттерет. Унсӑр пуҫне ҫавра сӗтел пулать. Чӑваш ҫыравҫисемпе ҫавра сӗтел пулать. Тата ытти мероприятисем наци библиотеки сайчӗ ҫинче пӑхса илме пулать. Эпир ӑна дистанци мелӗсене йышӑнса, вӗсене усӑ курса ҫак уявсене ирттерме тӑрӑшатпӑр. Ой, мӗнле питӗ интереслӗ, сирӗн ӗҫ вӗресе тӑрать иккен. Интереслӗ ӗҫ, чӑнах. Тавтапуҫ, тата нумай калаҫмалли пур пулӗ, анчах та пирӗн шел пулин те передачӑн вӑхӑчӗ ӗнтӗ ҫитрӗ. Эпир сире тата хӑнана чӗнетпӗр хамӑрпа та. Килӗр, каласа пама хавас. Эпӗ вара сире аса илтеретӗп, пирӗн патӑмӑрта ну, ӗнтӗ пирӗн передачӑна хутшӑнакансем хӑнара тесе калама юрамасть пуль паян. Наци библиотекин ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Вӑл пай пуҫлӑхӗ, Чӑваш кӗнеке пай пуҫлӑхӗ Галина Павловна Соловьева тата маркетинг пай пуҫлӑхӗ Надежда Тимофеевна Егорова пулчӗҫ. Сирӗнпе эпир сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.